ཆེན་པོ་ཡིན། ཆགས་སྡང་མེད་དེ་ཉིད་ཀྱི་ཐབས་ཤེས་དངོས་གནས་ཆེ་ཡིན། མི་ཚེ་མེད་པ་ག་ལས་ཀྱང་ངས་མཐོང་འདོད། ངའི་སེམས་ཡང་བསྐྱར། གཅིག་བྱས་ན་གློ་བུར་ཡུལ་དེ་ཁྱོད་རང་འདང་མ་ཤེས། འུག་པ་ལག་སྟོང་ན་ཤི་ས་ཆ་མེད་ས་ཚེ། ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། Welcome or welcome back to my YouTube channel. ཚང་མ་བདེ་མོ་ཡིན་ཤག་རེད། ད་དེ་རིང་བརྙན་ཐུང་འདི་ག་བྱས་འདུག་ལབ་ན། ང་ཚོ་ཊིམ་ཚང་མ་དེ་རིང་ཡ་ག་རེ་སྦེང་ལོར་གྱི་ད་ཟ་ཁང་ཡོད། རིལ་སི་ནང་མང་པོ་མཐོང་ཡོད། ཁྱེད་ཚོ་ཡ་བེཇ་སྦེང་ལོར་ལབ་ཞིག་དང་འོན་ཏེ་ལ་ཁ་ལག་ཟ་བ་འགྲོ་ཡ། ཉིན་གུང་ལན་ཆ་ཕར་འགྲོ་ཨ་ནི་ཌའི་རེག་ཕར་ཨོ་ཕིས་ལ་འགྲོ་ཨ་ནི་འོན་ཏེ་ངས་བརྙན་ཐུང་ཅིག་བཟོ་བ་བསམ་སོང་ཡ། ད་ནང་བཞིན་དེ་རིང་ག་རེ་ལབ་ན། ང་ཚོ་ཨོ་ཕིས་ལ་འགྲོ་ར་ང་ཚོ་ག་རེ་ལབ་ན། ཨིན་ཊརན་ཟླ་བ་6་ཨིན་ཊརན་ཚར་ར། ད་ཁོང་ཚོས་ཀྱིས་ང་ཚོ་ང་ཁ་སང་ཀོན་ཝར་ཊི་བྱས་ཚར་སོང་། ཀོན་ཝར་ཤན་པྲོ་སེ་སི་ཚང་མ་འགྲོ་ཚར་ཡ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་ཨོ་ཕིས་ལ་དེ་རིང་ང་ཚོ་ཏ་རིག་27་ཕྱི་ཟླ་4་པ་ང་ཚོ་ཨོ་ཕིས་ལ་འགྲོ་ར། ཁོང་ཚོས་ཀྱིས་ང་ཚོ་ག་རེ་as a staff ལབ་ནས་ཨེ་ཌི་རེ་སི་བྱེད་རེད། ནམ་རྒྱུན་ད་ང་ཚོ་ཨིན་ཊརན་ཨིན་ཊརན་ལབ་དགོས་ར། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་སི་ཊེཕ་ཆགས་དགོས་རེད། ངས་ཁྱེད་ཚོ་ཚང་མ་ལ་ད་དེ་རིང་ཉིན་མོ་ག་འདྲ་རུ་འགྲོ་ཡི་འདུག་སྟོན་དགོས་ཡ། དམིགས་བསལ་ད་ཨོ་ཕིས་ནང་ལོགས་ད་འདི་བི་ཌི་ཡོ་རྒྱག་ཐུབ་རོགས་བྱིན་མ་རེད། ཡིན་ནའི་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཁ་ལག་ཟ་ལན་ཆ་ལ་འགྲོ་ཡ་ལ་ས་ཊིམ་ཚང་མ། ཨ་ནི་ངས་འོན་འདི་སྟོན་དགོས། དེ་རིང་ངའི་ཨའུཊ་ཕིཊ་མཐོང་གི་ཡོད་ན། བ་ལ་གོས་ཐུང་བྷ་རའུན་ཅིག་བྱས། ཨ་ནི་སྒང་ལ་ཊོབ་ཨེ་འདྲ་ཞིག་གྱོན་པ། དེ་སེ་མི་ཕོར་མལ་འགྲོ། ད་ག་རང་རེད། ད་ངས་རེ་པི་ཌོ་སྦག་སྦག་ཡ་ཕོན་ལས་དེ་བྱུང་དེ་སྒྲོན་ཡིན། ཨ་ནི་ངས་དེ་རིང་ཉིན་མོ་ག་འདྲ་བྱུང་ནས་ཁྱོད་ཚོར་ལབ་འོ་ལ། ཨེན་ཊི་རེན་སི་རེད་ཤག་ནང་ཚང་མ་ཀ་ལར་འདྲ་ཤག How are you guys feeling? Hello. Excited? Excited. Excited for what? Good food? Opening. I don't think there's. Hey, there's a lift, no? Come, Trishala. Sanjana said fourth floor. Oh, Maria's calling me. Wow. Oh, oh, that's a mirror. Beige. It's a nice, yeah, it's so nice. She's my buddy. Yeah. The best buddy, Trishala. And she's the annoying one. Yeah, she's the annoying one. Ignore her. Just kidding. Let's go. Wow, can you order? Oh my God! Wow. Wow! They're sitting over there. Some. My God, it is mutu. We're gonna go do a little touch up. She's coming from 20 kilometers, so she's our senior. Just 2 Not, yeah, 2 months. Left and right. Oh, is that the one? Bro, I think it's the washroom. Excuse me. Restroom. Oh, thank you. Oh. Wow. To the washroom ni jira. Yeah, it's very heavy, no? Who's here? And the Don. Full touch up system. ང་ཚོ་རོགས་པ་ཕར་གཞན་པ་ཚོ་སྒུག་བསྡད། Come. Hi guys. How excited are you? On a scale of 10, of course. 8. I hope the food is good. You know what? Today is our first day as a staff. We're staff. Oh, yeah. Oh, sorry, sorry. Yeah, we're staff. We are not interns. 100 on 10. Oh my. How are you feeling? Great. See, Tenzin is glowing because she's converted. See, you're glowing, you're glowing, you're Yeah, glowing. ང་ཚོ་ཡ་བེ་ཆི་གཅིག་ཡོད། ཁོ་ཚོ་གཉིས་ཡ་སྔོན་ལ་ཀོན་ཝར་ཊི་བྱས། ཁོ་ཚོ་བེ་ཆི་1་རེད། We are the second batch, and the third batch is coming. Yes, soon, pretty soon. Let's go. It's actually good, but Yeah. What's the thing? Spill it. Spill it. What's the thing? नौहरू नागेछ। Oh my gosh. ཉི་མ་ཡོད་ཚོགས་ལས་ཉིན་མོ་ད་ལས་མ་ཤི་གོང་ད་ལས། ཏན་ཏན་ཉི་མ་ཚོགས། ཨོ་ཁེ། ཨ་མ་གི་བསྡད་ས་ཆགས་དུས་གོ། I feel like we are overdressed. Yeah, bro. བུ་ཚང་མ་ཡ་ནོར་མལ་འགྲོ་ལས་ང་ཚོ་ཡོད་ཆི། आजा, bro. Bro, my hair. Try veg. Double promotion वाला। Double hike. Cheers. I spill it. How's it? She's leaving us soon. And she's how many more days? 5 days. Oh, Friday's holiday, right? So, 4 days, 3 days. 3 days. One day I'll take. So, it will get lapsed, no? So why do you care, bro? We give some speech, no? You should give speech for me. Guys, Sanjana wants to say something. Sanjana wants to say something. Sanjana wants to say something. For her vlog. नहीं, नहीं, Sanjana actually wants to say something. Last 3 days, you guys should tell, no? No, no, no. Please. She'll cry now. Why will I cry? Manoj, you say something for her. For me. Just three more days. They didn't add nachos. It doesn't make sense that our table costs like 10,000. Like, what we It is. Like, it's very expensive. We're just done with our lunch. How's it? Like, actually not satisfied. To be honest, like, it's like I'm not full full, yeah, but like I'm not able to eat. It's like, but their pockets are full. Sure. It's freaking expensive. I have to go. ང་ཚོ་ཧ་ལ་ཟ་ཟེར་བ། ལག་པ་བཀྲུས་ཤོག་ལེ། We're done with our lunch. Yeah. How's it? Rate, rate. Okay, okay. Yeah, okay-ish. Not too good. It's overpriced, I feel. How's it? How's the food? Mid. Not bad. Not bad, not good. Manoj, how was it? Oh, it was too good. After paying the bill, no? Ah, he's happy after paying the bill. It's like too good. I thought it's above 15,000, but it's now. How much was it? Now it's 11,500. Okay, so it's Manoj treat for all the STA team. Thank you, Manoj. We have a surprise for Sanjana, the girl who's leaving us. It's your farewell, bro. Go. Me also? You also. You also go. Go, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, okay. Retake, one more. Wait. What's there? Ready? Should I open now? Yes, yes, open. One, two, two, three. Happy birthday. Happy birthday. Let's go. Maria. Thank you, guys. So you should cut your nails. Huh? Cut the cake. Cut the plates. It's okay. Sing. Wala sing a song. All sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. TMS. Okay, you guys can have it. Yeah. Come. You guys have, like, each other, feed each other. Three feed each other. Feeding with knife. Thank you. After 1 month. At least. I doubt it. March was. Have it. ཁོང་ཚོས་ང་ཚོ་བར་ཐི་ཌེ་རུ་བཏང་ས་ཁ་སི། We took a lot of videos and pictures. We're done. ཚང་མ་ཡ་པར་རྒྱབ་བི་ཌི་ཡོ་རྒྱབ་བྱེད་ར་ཚང་མ་ཆུ་ལོང་རེད། You need water? Yeah, even I want some water. ད་འགྲོ་རེད་ཨོ་ཕིས་ལ་ཕྱིན་ར། Oh my God, the lighting ཡག་ཆེ། ད་ཨོ་ཕིས་འགྲོ་ལས་ཀ་བྱས་རེད། བྲོ་བ་ཆེན་པོ་བྱུང་སོང་ཡ། གོང་ཡང་ཆེན་པོ་དེ་ཡ། ཨོ་ཏོ།